Ruáingar juwan ókkol, hás gorí murubbi ókkol, nuwa jeneréconor de asé juwan ókkol, nuwa jeneréconor murubbi ókkol, te onora thana-thani no diba, ethék goragori no diba. Ibá añár fathi, ubá añár fathi hoi hoi de asé, thana-thani no diba. Zendilla niki yar age zedún añárar murubbi ókkol accíl, zedún añárar lidar ókkol accíl, ek báiyoré ek báiye de asé dol óito no de, ek báiyor loi ek báiye de asé salam dua goitto no de, ettefak óito no de. Sirif ziín niki yar agor murubbi ókkol kessú baki asé, kessú de asé duniyaittú fúrai giyé goi, fúrar hísabe. Toi únor duara de asé añára beca beci lamba thaim dóra duk faiyí. Añára nattefakir mazé accílam. Añára fathi uggúa uggúa maramari diyóre fúrai gilam boi. Hétolla úntu kessú aijjó murubbi baki asé dahá zar, onora dua goró zoldi zen fúrai gilói, añára zen añáre nuwa ekkán rasta fai fán. Ítarar hotá, honó hotá onora no fúniba, ziín Arkanor zobinor mazé mukabela goródde mor juwan ókkol, Ruáingar juwan ókkol asó, onora de asé ek báiyor loi ek báiye ducmoni no gorí, ek fathir loi ek fathi ducmoni no gorí, cúndor gorí leuzi hilla Allar waste. Ruáinga mozulum, hondilla mozulum ói giyé de hoité gile Arkanor zobinor mazé endilla mozulumiyoti ar yar age dahá no za. No Arkanor mazé yar Ruáingattú gór asé, no Arkanor mazé yar Ruáinga tái farer, no Ruáinga asé. Toi thaim ibár mazé mor báiyain, ze fathi goríba goró, ze zettú mone hoó ibár mazé goró, kintu mara foredde añárattú ehón Mok. Kiyólla? Mok hoóde ibá 1942 dóra de asé, añárar loi ducmoni cúru goijjé, añárare de asé jenosaid cúru goijjé, añárare de asé kotole am cúru goijjé de, Mok hoóde koum ibáye. Bormaye goijjé de no. Ín beggín Bormare de asé anaiyóre Moge añárare goijjé de, yián de asé fottí uggúa koume, añárar Ruáinga koume buzí faijjó. Hétolla yíayo añárare hoóde gorédde Mok koume. Hétolla añárattú Mok koum ibá fúrai fela foribó Arkanor zobinottú mor báiyain. Ze zeilla hoibó houk, ze tor elomdar óibo houk, zodi Mok gom hoódde óite gile, Mogor fúañti añárattú mila foribó hoódde óite gile, ítar dóilla najayesor fua, Yohúdir fua, Kiristanor fua, Buddhisor fua ar nái. Zalemor fua ar nái. Yián monor mazé onora gañti loiba. Te hétolla zar zar ham te te goró, ethék goragori no goríba Arkanor zobinor mazé. Ek báiyoré ek báiye, ek fathir ek fathi, ze honó thaimor mazé zodi modot lagedde óite gile, modot gorá foredde óite gile, modot ó goríba. Noóite zar zar ham te te goríba, honíkkar hamot honíkkar rukawot no dháliba. Ar hodún fathi boli boli hoi hoi de asé, baár decór mazé táki social mediar mazé luwi buwaibolla kucíc gorór, ham ibá félai dogói. Ibár thaim koume zani félai faijjé, tuáñra zibá niki luwi buwá de asó, Arkanor zobinor mazé kessú maramari óile mottor, baár decór mazé boi boi luwi loi engori boi táko diya, bara buwai, ki nam hoóde, sai buwai buwai, luwi buwai buwai boi táko de, ibá de asé koume zani félai faijjé, ibá buwaile ar tuáñrar ham no solibó. Arkanor zobinor mazé zan diyóre juwan ókkol mori zargói, tuáñra de asé baár decór mazé boiyóre tiañ hamaibálla kucíc gorí gorí mori zargói. Ibá félai dogói. Añár fatiye goijjé, folanar fatiye goijjé, dosonar fatiye goijjé, en hoi hoi de asé, tuáñra ki goródde, tiañ hamódde. Iín félai dogói. Yá ehón Arkanor zobinor mazé sirif Mondur elaka hán baki asé de. Ar beggúnlar mazé Mok cíña giyé de onora dekór. Te hétolla juwan ókkolore hósala do, himmot do. Nattefak óiye de ham yián de asé onora no diyó, Allar waste. Edin nai dekó mora, bidiyur mazé aiyóre de asé. Mati no farer, hoóde añárar fathi loi milogái, añárar loi milogái, Arnar loi milogái, Arna báñgi tosnos ói giyé goi. Lidar giri feçá aijjó no boredde, moribólla mani hoboror baade giyé goi. Toóu hoódde hoóde añárar hoóde fathir mazé juwain ógoi. Andalo juwain óito no, tuáñrar fathir mazé katel. Zeto dinot niki tuáñra fathi cúru goijjó, étoloti tuáñra koumor lidar maitte, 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 nuwa nuwa lidar ókkol uçí uçí aiyér, beggún maitte, maitte, bála bála koumor Ruáingar lidar maitte, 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 aziya 2024 foijjonto mara roiyó. 2023 or mazé, 2022 or mazé, 2021 or mazé Bangladecót zai dunú katel, Nuru Salim Maledde inicial ói. Koumor ettefak óito no de, Bangladecór zobinor mazé zai zai miting boi boi tiañ hóssa gorí gorí. Koumoré de asé ek báiyoré ek báiyor maror, zero point marabor, Ruáingar de asé juwan ókkoloré marabor, moloi marabor, mastor marabor, Muhibullah báiyoré marabor. Iín endilla endilla manúic ókkol marai marai tuáñra dibe hándani feca. Zuún niki tuáñrar hunde hunde duñredde asé, iín ar matár mazé gua asé de tálla tuáñrar hunde hunde duñredde. Katalor hunde hunde duñredde. Ruáingar ham, Ruáingar lidari, Ruáingar presidentgiri gorá, Ruáingar zimmadari gorá, tuáñrar bafor dinna hók né ki yián? Zimmadari gorá yián? Náki tuáñra yá baccáyi hókumot loiyóre asé, tuáñra baccáyi hókumot hísabe faiyó de Ruáingar lidargiri gorá? Aijjó foijjonto ere no dé, begairot ókkol hoilla uddó nái, feçor mazé gila uddó nái, añti uddó hóraf ói giyé goi, aijjó foijjonto hóde aññí hóde lidar, hóde aññí zimmadar, hóde añár fathir mazé aiyó, tor fathir mazé ki loi aicó ere? Yar age bóñr didi koumottú tiañ háiyos. Tuáñrar fathi furai baade Bangladecór mazé, Bangladecór hókumotor beggún di félai baade, tuáñrar fathi furai baade koumottú tiañ tuli tuli háiyos. Folana zagattú iín dibo, dosana zagattú iín dibo. Hóde añárattú kessú tiañr zorurot óiye de juan ókkol ettefak giya goríbolla, dora goríbolla. En hoó hoó tiañ háiyos zindigi bosór. Aziya ahérator mazé aiyó hóde añárar fathir loi hóde juan ógai. Ére yó hóde manúic uzar azar. Tuáñrar matár mazé gugóille né ki? Katalor fuñde fuñde duñror gode zeilla niki ahéri zomanar mazé Dojjal aile Dojjalor fuñde fuñde dase mastor moloi sang mani mani duñribo buli hoór. Yá yó endilla óiye de malla Ruáingga koumottú. Náki Ruáingga koumor mazé elómdar, zimmadari gorá, lidargiri gorá fúrai giyé de. Ar hodún asé uá, hóde Mogóttu hóde bicí pawar. Yurop Amerikar Ruáinggar president nam di diyóre, debalor mazé dase stikar lagai di diyóre, lidar boinné. Te ítara hóde Mogóttu hóde bicí pawar. Añárattú hóde 100 200 manúic inle hóde ki goijjum, hailla binna dana fúrai zaibo, uggúa maille duwá mari no faribó. Begairot ókkol, tuáñrattú iman nái. Tuáñra óilade asóle nacera maincór fuzzí ain. Arkanor zominor mazé uggúa loi addán loiyóre tíya faijjé dite óile mar fera, morottuwa, maiyafuwa de morottuwa. Tuáñrar dilla híjara no, Kiristanor doroza baijja baijja, Kiristanottú tiañ loi loiyóre duk no gorí, mehénnot no gorí, hát de illa maincór fuain no óin, Arkanor zominot asó tuún. Tuáñra to duk no gorí, mehénnot no gorí, Kiristanottú beton loi loi solodde begairot ókkol, Ruáinggar lidar Yurop Amerikar mazé asó tuún. Tuáñra honnán koumoré bála aidiya di faribá? Koumor juan ókkole Arkanor zominor mazé fathi tíyane mottor íbaré dase etek goríba, íbaré dase estetment lekíyore dase duniyar agamata zanaiyóre ítararé dóngco gorí félaibolla kucíc goríba, Mog Bormaye ziyán no goré yían. Tuáñrar dóilla begairot attái mone. Tuáñra ki goródde de Yurop Amerikar zin lidar asó, tuáñra hoódde ki Ruáingga koumor ham yían zindigi bosór ói no farók, añára Ruáingga koumor dase lidari gorá, presidentgiri gorá, mani zimmadari gorá, iín añárar maa bafottú dase miras hísabe faiyí fán gorí añára gorát táikkum, Ruáingga koumor hamó mani noók. Muúntu dase noók, ítara hók no hók, añára dase endilla gorí gorí táki. Mogór samcagiri gorí gorí táki. Yar age Bormár samcagiri goijjílam, yá dase Mogór hókumot aile Mogór samcagiri goijjúm. Begairot ókkol. Nizor koumor juan ókkol Arkanor zominor mazé dhanda loi, laçí loi, gulai loi tíya de ítarar taarif goríba. Mogór taarif gorí gorí óre dase giya wa intarviu dor, RFA r mazé, cenel ókkolor mazé, tuáñrar dóilla begairot attái mone. Zin Ruáinggar fuain tíyaiyé, ítararé zok de hóusala diba. Tuáñra dase lamba lamba gorí gorí lekí lekí, ebbere cúndor gorí gorí dase giya wa segabum banai banai lekí lekí hóde, ki nam hóde, 200 100 manúic loile hóde, iín goródde tuáñra golot. Tuáñra hóde honódin kamiyab ói no faribá. Tuáñra iín Ruáingga koumoré fúraibálla goródde, eén goródde, oón goródde hoói Ruáingga koumor hímmotoré báñgi dor. Ar hodún lidar asé, Ruáingga koumoré ek parti loi ek parti milto no dibó. Ek báiyor loi ek báiyoré milto no dibó. Endilla gorí gorí Ruáingga koumoré tuáñra dóngco goródde. Bangladecór mazé hodún manúic mara giyé, iín beggún Ruáingga koumor lidaror duara obuz fuainde iín goijjé de. Ek báiyoré ek báiye maijjé de, ek parti ek partiré maijjé de. Aziya Arkanor zominor mazé ítara endilla mojburi ói buzí fari baade Arkanor zominot goille de ki, añár báiyoré aññí no maijjúm, añára maijjúm de, Mogoré eén hoiyóre goille de. ARSAr hálot yar age hondilla accíl, Allaye yá hondilla banaiyé, ó begairot ókkol, biyakkol ókkol, hímmot sára begairot lidar ókkol tuáñra yá báfi só. ARSAttú age doodde laçí gulai accíl de. Yá ki asé de, AK-47 ot de, RPG. Ziín hái levelor M4 asé, endilla endilla hátiyar ókkol yá ARSAttú asé de. Kiyólla Allar uore yekin gorí Arkanor zominor mazé 2016 óite goille de tálla buli Allaye ítararé kamiyab gorédde. Begairot ókkol tuáñrar dóilla bemurut. Yohudir hána há háiyore de asé, Kiristan ókkolor hána há hái, tuáñrattú iman hodin bilkul nái. Tuáñrattú Allar uore yekin hodin nái. Étolla de asé international media ókkolor mazé aiyóre dhoóñr dhoóñr gal maródde, Mog tuáñrar maar nek, Mog tuáñrar baf, Mog tuáñrar bafor maar zamai, en hoói de asé tuáñra social mediar mazé aiyóre de asé channel ókkolor mazé interview dódde. Koumor fuaindor hímmot ókkoloré báñgi dódde. koumor fuaindóre ettefak óito no dodde, sirif lidar gune, lidar ókkole gorédde beggín. Etolla mor juwan ókkol, zin nuwa juwan ókkol asó onora, nuwa Rohingyar lidar ókkol asó, young generation ot asé, mastor ókkol asó, onora ettefak óibolla kucíc goriba, ettefakot táiba. Ebbáiyore ebbáiye honódin no goriba ducmoni. Házar óile íba tuáñr hún, Arkanor zominor mazé e fathi ók, e fathi ók, íba tuáñrar hún. Íba yó de asé tuáñrar dóilla, nizor maa boinaindor hók olla ódde, nizor maa boinaindor de asé zin rape goijjé, inor de asé bodola loibolla, Rohingyar hók Arkanor zominottú giyé goi de, iyanore wafes louthai aníbolla giyé de. Etolla ebbáiyore ebbáiye honódin ki no goriba, ducmoni no goriba. E fathire e fathi ducmoni no goriba. Toi ze fathiye goribo gorok, baad de héttu táiyore onora ban thana thani no diba. Añár fathiye goijjé, o fathiye goijjé en no hoiba. Ze fathiye goribo, ze fathittú azzul aibo, e fathiye nize baze automatically de asé video ókkol, leká ókkol ítara tuli dibo. Inle thana thani no diba. Bilkul, e kulla, o kulla, fuk kulla, doin kulla, fuk kulla, fosin kulla, in forok no goriba. Toi dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.